талай қызық күндеп көзге қайдасыды. Тайғында келісіп кішкентайымыздан бірге өскен әбігенсің, өзханда, батырханда, бәріміз осы бірге Дәлияның жағасында бірге шомылып, бірге жауып, бірге балық ұстап айтай осы. Қырғауылап атып, Дәлияның жағалап, ой, дамыл таппайтын тұрмыз, азаннан кешке дейін. Міне енді, мінекей шартай бірге алтысқа да жетіп, шалтықтың басы енді. Жастықтың арты шалтықтың басы қойынды. Алла әлде де өмір берсін, бала шаған рағатын көр, дені сау болсын, осындай кең дастарқан дәр қашында ауызышықты артымақта кездесілейін. Күн кәреткен келер күнге, қош бол енді бала көктем, бізді алыс сапараларға шақырады самалеттер. Сездіруге боттадым ба, бала махаббатымды тереземнің жақтауына ойладым. Сұрақтан, небір ұлы өзендер басталады бұлақтан, бірақ соның бәрі де жете алмайды теңізге, жоғалтады өздерін сөтті көбізге, небір ұлы өзендер асау арлан, ақтарлан, ағып-ағып барғанда құмға сіңіп жоқ болған. Өзен болып олдасын, мұрат емес олдаса, теңізге ағып баруға мүмкіндігі болмаса деген екен. Мынау поэзияның мұхитына құйыңыз. Бізде өрдің бөлдіреген аспан еді, бәріміз де өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар құрылғысты қайды екен. Бізде өрдің бөлдіреген аспан еді, бәріміз де өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар қайда қайда екен. Бәрің достар әр тарапқа кеттіңдер ме, әлде бейіп асуларға жеттіңдер ме, әлде бейіп асуларға жеттіңдер ме, армандастар құрдастар. Достар қайда, абзал достар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен. Бірде өрдің өлдіреген аспан едік, бәрімізді өмір жолын бастап едік.
праздник, оларда еш уақыт бос кетпейді. 8-ші мартта жүрдің алады. Ай, ол праздникті ешқандай бос бермейді олар. Сосын әбекенің ортасына балар. Ал біздер кіре алмаймыз, сығалап аяқта жүр. Ал бұлар ішкенде арақты. Сосын билегенде, өлең айтқанда, ой, таң атқанша, сосын кім бар? Кім дейсіз? Эй. Төлегенің әйелі. Әйбә. Олар компания мұ? Кесішке өмілейді бұл. Айтып отырмын, өмірдері компания. Музыкаттың бастығын тонайсаңшы. Әмірсен, мерекей. Оның жағы не? Қатындағылар айтып қойыңыздар. Ол мүшелі. Ауылдың әнсәмбілі ол бақырды. Әнсәмбілі. Күлзейгер. Қанзат, Тұрған күл, жаңа кім етті? Жұматай. Жұматай. Әртіш. Ха? Бәтіште бұл? Жоқ, Әнипа. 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 Осында осын медеттің... Ха, Ұрқия. Ұрқия бар. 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 Бала басыңды. Бала. Сондай бір кезінде сондай бір ғұрып ба болған. Осы ауылда ауылдың ансамблі болған ғой енді. Ансамбль есебінде жоқ, олар бұлай шыққан. Осы ауылдың ішінде ғой. Өзінде әр мейрам сайын. Өзінде шығудығы жоқ па? Әр мейрам сайын. Ойланбадым, қалды үміт арманым, алда сенің нұрлы күнің таңдарым. Қайт оралмас жастығымның өзінен өй, қайт оралмас ғұмырымды өмірге талайлар тоялмаған, ойланбаған. Ал, мынау бүгінгі отырыс осы әбекеңдердің арқасы. Әбекеңмен бүгін танысып алдық дәке біз. Ағасының жиенді. Өйткені біздің жасымыз кіші, бұл кісілер ерте мынау өнер жолымен түсіп, ертерек ауылдан, міне, біздің ауылдың атын шығарып жүрген осында азаматтарға сыртынан ырзамыз ғой біз. Інілері, бауырлары, бәрі. Тұрған жақсы, ауыл осы, баяғы көзі көрген жігіттер бәріне жүрген. Бәрі де орта жастан асып, бастарына ақ кіріп, Елі ағасы болып жатыр бәрі. Еріп келе жатқан мына балдар аман болса, солардың қызығын көре білейік. Бізді деген атты алып тастап өліп тұр. Ол сүйдеп соғып болды. Сүйсе кім бақ дегенге бәрі құрбанды айтқаннан кейін ойбай дұрыс дұрыс деп жатыр. Бір уақытта мен тұрып айттым балаларына, естеріңде болсын да, қалдыбек дедім, дұрыс құрманай, бәріміздің ата бабамыз дедім. Оған ешбір дауы жоқ. Бірақ өзің ойланып қара, заман әртүрлі. Бірде олай болады, бірде былай болады. Кеше Лейлі мен Сталинді өледі деп ойладық па? Жатсақ та тұрсақ та Лейлі, Сталин деп өлдік. Әке бабамыз сөйтіп өлді. Бізді ойын. Әке бабамыз сөйтіп өлді ғой. Аянды ертең бір келген кезімізде тағы бір шықса, ойбай құрамалайды атпасы бар. Екпінді деген елдің аты. Елдің аты. Бұл ешкім бұны бөлшектеп таратамайды. Ананы мен мұны дейм, ал ертең құрамалайды деген кезімізде біреуімізді біреу шығады. Сендер сырттан келесіңдер дағы осында биліктерін не айтып етпесін дедім. Әй, сен кесей, тұмалақта көшіп кет, сосынай. Сосынай, жын болсын. Алдына ауылға берді. Сен ең, осы сыптан билетінізді ақыл көшіндер, кілең ақымақтарымыз отырамыз осы ауылда. Көшіп кет, жынды қанады. Сен менен кетіп болғамыз. Бұл біз менен кетпіздер. Сол қаған кей. Жын болсын. Жын болсын. Ғай, сен ағасын.
Kız. Енді олар, кемейден болар. Енді осы отырған тұрғылықты, осы ауылдың балалары, осы тамаша, осы отырыстарын тамаша, мені тоу Алматыдан біздеп кеп отырысыңдар. Шабытымның асқара, самғау ерім ауылым. Не? Сен дауыс